Wel, croeso, yn ôl ato ni, neu croeso am y tro cyntaf, os chi'n ymuno gyda ni am y tro cyntaf, mae'n gret gallu dod at ein gilydd yn ein tai i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd ac i'w geisio fe. Wel, heddiw dyn ni'n mynd i edrych ar lyfr Amos, sydd falle yn anghyfarwydd i rai o'n ni, ond byddwn ni'n edrych ar y cefndir chydig bach ac yna'n canolbwyntio ar y benod ola, sef penod 9. A y bwriad heddiw yw bod ni'n gofyn y cwestiwn sef, tybed beth mae Dduw yn ei ddweud wrthyn ni pan mae pethau yn anodd, pan mae treialon neu stormydd bywyd yn dod ar ein traws ni. A gan ein bod ni mewn rhyw fath o storm bywyd ar hyn o bryd, y pandemig yma sy'n digwydd o'n cwmpas ni, mae'n gallu bod yn anodd gwybod beth mae Dduw yn ei ddweud wrthyn ni. A mae'n bwysig bod fi'n gwneud rhyw fath o disclaimer reit ar y dechrau. Dwi ddim am eiliad yn honni mod i'n gwybod beth mae Dduw yn dweud wrthyn ni fel unigolion, neu beth mae Dduw yn dweud wrtho ti fel petai, ac yn pwyntio bys ac yn dweud fod Dduw yn eich barnu chi neu unrhyw beth arall. Ond dwi yn credu fod Dduw yn dangos i ni, yn enwedig trwy Amos, y ffordd mae'n delio gyda pobl sydd yn eiddo iddo fe yn enwedig, a'r cysur a'r addewidion sydd yn dod trwy hynny. A dyna'n bennaf mewn gwirionedd beth byddwn ni'n edrych arno heddiw. Ond cyn hynny, beth am i ni gael rhyw drosolwg fach o Amos yn sydyn iawn, mor sydyn ac y gallai. Felly mae Amos yn ein cymryd ni nôl 750 o flynyddoedd cyn Crist, a oedd Israel ar y pryd wedi cael ei rannu yn ddwy genedl. Ac wrth i ni ystyried hynny, oedd cyn hyn i gyd ddigwydd, oedd y ddwy genedl wedi cael ei gwahanu yn Israel a Juda, neu gogledd Israel os hoffech chi, a Juda. A mae Dduw yn galw ffarmwr yr enw Amos i fynd o Juda i fyny i siarad gyda'r brenin yn benodol a gyda'r bobl yn Israel i ddweud wrthyn nhw fod Dduw yn rhoi neges iddyn nhw. Neges o farn mewn gwirionedd, o neges yn cyhoeddi yr hyn mae Dduw yn ei weld wrth iddo fe edrych ar y bobl, a neges iddyn nhw droi at yr arglwydd. A be fydd yn digwydd os na fydden nhw'n troi. Ond mae hefyd yn cyhoeddi neges o farn ar yr cenhedloedd o gwmpas hefyd. Nid dim ond ar Israel, ond mae'n dros y cyfan. A mae hwnna'n ein atgoffa ni fod Dduw yn sofran, nid yn unig dros bobl Israel, ond dros y byd i gyd wrth gwrs. Ond yn ystod amser yma, yn Israel yn benodol, oedd y brenin ar y pryd, Jeroboam yr ail, yn frenin eitha llwyddiannus o'r olwg allanol falle. Ond y broblem oedd fod yn llwyddiannus, hynny yw fod gyda fe ddigon o arian a i fod fel petai yn llywodraethu'n dda yn Israel, doedd e ddim yn ddiwiol. A roedd e'n adlewyrchiad falle wedyn o y bobl Israel, y mwyafrif o Israel ar y pryd. Doedden nhw ddim yn caru Dduw, doedden nhw ddim yn dilyn Dduw. Ond roedden nhw yn meddwl eu bod nhw'n iawn gyda Dduw. Roedden nhw'n cadw'r rheolau, roedden nhw'n dal i aberthu a offrymu aberthau i Dduw. O'n nhw'n dal i roi degwm, o'n nhw'n dilyn fel petai y rheolau, yn mynd i'r capel, yn darllen ei Beibl, falle byddwn ni'n dweud heddiw. Ond mae Dduw yn dweud wrthyn nhw'n henod 4, adnod 4 a 5. Dewch i Fethel a throseddu, i Gilgal a phechu fwy. Dygwch eich aberthau bob bore, a'ch degymau bob tridiau. Offrymwch aberth diolch o fara lefeinllyd. Cyhoeddwch aberthau gwirfodd a gwnewch hwy'n hysbys, canis hyn a hoffwch bobl Israel, medd yr arglwydd Dduw. Mewn geiriau eraill, mae'n amlwg bod nhw'n ymfalchio yn eu crefydda nhw, yn yr hyn maen nhw'n ei wneud, fel petai nhw'n dangos i bawb o'i cwmpas nhw, eu bod nhw'n gwneud jobyn mor dda o addoli Dduw, yn mynd bob dydd i'r deml i aberthu fel petai. Ond wrth gwrs, doedd hwnna ddim yn adlewyrchu yr hyn oedd yr aberthau i fod adlewyrchu, sef i edifeirwch nhw a cydnabod gogoniant gogoniant Dduw a mawredd Dduw a bod nhw'n ceisio gwneud yn iawn am hynny, a bod pris i'w dalu am eu pechod nhw, a bod nhw'n caru Dduw, ond doedd hynny ddim yn cael ei adlewyrchu o gwbl.
A felly mae Dduw yn dweud wrthyn nhw'n Mhenod 5, yr wyf yn casau, yr wyf yn ffieiddio eich gwyliau, nid oes i mi bleser yn eich cymanfaoedd. Eich wi aberthu mi boeth o ffrymau a bwyd o ffrymau, ni allaf ei derbyn, ac nid edrychaf ar eich hedd o ffrymau o'ch pasgedigion. Ewch a sŵn eich caneuon oddi wrthyf, ni randawaf ar gainc eich telynau. A dim just y broblem oedd bod nhw yn crefydda chwaith, ond roedden nhw'n defnyddio eu trysorau nhw, eu llwyddiant nhw, ac yn elwa o hynny trwy yn aml sefyll ar ben a torri lawr pobl eraill o'i cwmpas nhw ar drail pobl eraill. Bydden nhw'n dwy'n arian oddi wrth y tlawd mwyn eu bod nhw'n gyfoethog. A dydde ddim yn adlewyrchu, wrth gwrs, yr arglwydd a bod yn perthyn i bobl yr arglwydd. Ac felly roedd eu calonau nhw'n bell oddi wrth yw. A un o'r pethau eraill sydd yn adlewyrchu calon nhw oedd i bod nhw'n addoli diwiau eraill, eilunod neu diwiau ffals fel Asherah a Baal a Anat hefyd. A diwiau mae gyd yn dangos i ni ei bod nhw ddim wir yn plygu i Dduw, ond i bod nhw yn ceisio diwiau eraill. Ac yna, i ni'n gweld fod Dduw fel petai'n cael bol o hyn i gyd erbyn Pennod 7. Mae wedi cynnig a cynnig, mae wedi dal yn ôl ar ei lid sawl tro, ond ar y trydydd tro mae'n dweud, ei fod yn mynd i farnu. A dyna ni'n gweld o Bennod 7 i 9. Ond i ni'n mynd i ganolbwyntio ar ail ran Pennod 9 yn benodol, oherwydd mae llygedyn obaith yn fanna. Ond cyn hynny, mae Sam yn mynd i ddarllen Pennod 9 i ni nawr. Bore da, gobeithio bod pawb yn cadw'n iawn. Heddiw, dyn ni'n mynd i ddarllen o Amos Pennod 9. Felly os gennych chi Feibl, nech chi droi gyda fi os gwelwch yna i Amos Pennod 9. Amos Pennod 9. Gwelais yr arglwydd yn sefyll ger llawr allor ac yn dweud, taro gnapan y drws nes i'r rhyniogau ysgwyd, a maluriau hwy ar eu pennau i gyd, y rhai a dewir fe'i lladdaf a'r cleddyf, ni ffi yr un ohonynt ymaith, ni ddianc yr un ohonynt. Pe baint yn cloddio hyd at Sheol, fe dyna fe llaw hwy oddi yno. Pe baint yn dringo i'r nefoedd, fe dygwn i lawr oddi yno. Pe baint yn ymguddio ar ben Carmel, fe chwiliwn amdanynt, a'i cymryd oddi yno. Pe baint yn cuddio am golwg yng ngwaelod y môr, byddwn ni'n gorchymyn i'r ddraig ei brathu yno. Pe bai gelynion yn dwy'n ymaith i geithglyd, fe rown o'r chymyn i'm cleddyf ei lladd yno. Cadwa fy ngolwg arnynt, drwg ac nid da. Yr arglwydd, Dduw y llioedd, ef sy'n cyffwrdd ar ddaear a hithau'n toddi, a'i holl drigolion yn galaru. Bydd i gyd yn dygfor fel y Nil, ac yn gostwng fel afon yr Aifft. Ef sy'n codi ei breswylfeidd yn y nefoedd ac yn sylfeinig ar gromen ar y ddaear. Ef sy'n galw ar ddyfroedd y môr ac yn ei tywall dros y tir. Yr arglwydd yw ei enw. Os ydych chwi fel pobl Ethiopia i mi, o bobl Israel, medda'r arglwydd. Ond i ddygaist Israel i fyny o'r Aifft, a'r Philistiaid o Cafftor, a'r Syriaid o Cyr. Wele, y mae llygad yr arglwydd Dduw ar y deyrnas bechadurus, fe dinistriaf oddi ar wyneb y ddaear. Eto, ni ddinistriaf di Jacob yn llwyr medda'r arglwydd. Wele, yr wyf yn gorchymyn, ac ysgwydaf di Israel ymhlith yr holl genhedloedd fel ysgwyd gogr, heb i'r un gronyn syrthio i'r ddaear. Lleddir holl bechaduriad fy mhobl ar cleddyf, y rhai sy'n dweud, ni chyffwrdd dinistr â ni, na dod yn agos atom. Yn y dydd hwnnw, codaf fyrddin dafliedig Dafydd. Trwsiaf ei fylchiau a chodaf ei adfeilion, a'i adeiladu fel yn y dyddiau gynt, fel y gallant goncro gweddill Edom, a'r holl genhedloedd y galwyd yr enw arnet, medda'r arglwydd. Ef a wna hyn. Wele'r dyddiau'n dod, medda'r arglwydd, pan fydd yr un sy'n aredig yn goddiweddyd y sawl sy'n medi.
a'r sawl sy'n sathru'r grawnwyn yn goddiweddyd y sawl sy'n hau'r had. Bydd y mynyddoedd yn diferu gwyn newydd a phob bryn yn llifo ohono. A dyferaf lwyddiant fy mhobl Israel, ac adeiladant y dyniasoedd adfeiledig, a byw ynddynt. Planant wy'n llanoedd ac yfed ei gwyn, palant erddi a bwytau cynnyrch, fe'i planaf yn y gwlad, ac ni ddiwreiddir hwy byth eto, o'r tir ar roes iddynt, medd yr arglwydd dy Dduw. Felly, ni wedi clywed fod barn Dduw ar y ffordd ymhenod 7 i 9, a fod hynny'n dod drwy fod cenedl arall yn mynd i ddod i mewn a dinistrio eu gwlad nhw, eu cymryd nhw, eu cythgludo nhw. Ac ymhenod 7, fel ni'n dweud, mae Duw wedi atal ei lyd sawl tro, ond nawr dyn nhw ddim wedi derbyn, dyn nhw ddim wedi troi. A mae hwnna'n bwysig bod ni'n sylwi ar hynny, oherwydd dyw e ddim yn barnu'n syth, mae e'n dduw yr ail y trydydd cyfle. A mae hynny'n adlewyrchu ei drigaredd e. Ond ar yr un pryd, hwnna ddim yn gallu para am byth. Mae adeg yn dod lle mae Duw yn cosbi, fel gyda Pharo erbyn y degfed pla, mae Duw yn caledu calon Pharo. Le cyn hynny, Pharo oedd yn caledu ei galon. A felly mae pwynt yn mynd i ddod lle does dim troi yn ôl. A mae hefyd yn dangos agwedd o natur yr arglwydd i ni yn hynny, oherwydd dyw e ddim yn gadael i bechod fynd heb ei gosbi. A mae hynny yn dda ac yn werthfawr i ni i gofio wrth gwrs bod Duw yn dduw teg, yn dduw cyfiawn. Ac un peth sy'n digwydd hefyd yng nghanol pennod 7 yw fod offeiriad yr enw Amaseia yn dod. A mae e'n cyhuddo Amos o ddweud celwydd fel petai yn dechrau rhyw conspiracy theory yn erbyn yr Israeliaid. Ni wedi clywed rhywfaint am y theories yna yn yr wythnosau diwethaf yn do. A pobl yn credu fod yr hyn sy'n cael ei ddweud yn gelwydd. Ond mae Amos yn ymateb trwy ddweud, wel na, nid celwydd yw hyn, gair Duw yw hyn. A mae'n atgoffa nhw o air Duw y bydd y cyfan yn cael ei ddinistrio, y bydd y wlad yn cael ei rannu. Mae'n dweud rhennu'r dydir a'r llinyn byddi diffau'n marw mewn gwlad aflan ac Israel yn mynd i geithglyd ymhell o'i gwlad. A spoiler alert, os chi ddim wedi clywed diwedd y stori, dyna sydd yn digwydd wrth gwrs. 40 mlynedd yn ddiweddarach, mae ymerodraeth Assyria'n dod i mewn ac yn cymryd drosodd Israel. Ac felly, mae hynny'n gadael ni gyda phenod 8 i 9. A dyma lle ni'n clywed y newyddion dychrynllyd difrifol yma, fod Duw yn cosbi a sut mae'n cosbi ei bobl. Ond un o'r rhesymau mae Duw yn ei roi dros wneud yr hyn mae e'n mynd i wneud, yw'r ffaith fod Israel yn ddim gwahanol i bawb arall. Mae'n dweud hynny'n adnod 7 ym mhenod 9. Fod nhw'n yr un peth a y gwledydd erys sy'n o'i cwmpas hi. A mae hynny yn her i ni, oherwydd beth mae Duw yn dymuno yw i gael pobl sydd yn wahanol, sydd wedi gosod ar wahân. Pobl sydd yn eiddo iddo fe ac yn ei adlewyrchu fe. Pobl sydd yn byw i'w blesio fe. Ond mae pobl Israel wedi mynd yr un fath a pawb arall. A tybed yw hwnna'n her i'n eglwys, eglwys Iesu Grist. Ydy ni'n bobl sydd wedi mynd yn rhy debyg i'r byd. Ein bod ni ddim yn wahanol i'r bobl o'n cwmpas ni. Bod ni ddim yn ymdebygu'r arglwydd Iesu. Ond yn hytrach ei bod ni'n poeni gymaint mwy am ffitio mewn gyda'r byd. Neu bod ni'n ceisio rhyw fath o plesio y byd yn hytrach na plesio gogonefu yr arglwydd Iesu. Yna chi her falle i ni ystyried yn yr wythnosau yma. Mae eisiau pobl iddo fe ei hun. A mae'n atgoffa nhw, mae nid i cefndir nhw neu i hanes nhw sy'n ei gwneud nhw yn bobl arbennig. Un peth trwy Amos i gyd sydd amlwg yw fod pobl yn ymfalchio yn eu cefndir nhw fel petai. Ac yn pwyso falle ar hynny, yn credu mai dyna yw eu crefydd nhw, bod nhw'n ddiogel yn eu etifeddiaeth nhw. Wel, mae pobl Israel yn bobl arbennig oherwydd edrychwch be mae Duw wedi gwneud yn dwyn nhw allan o'r aifft, enghraifft. Ond y reality yw fod hynny'n gwneud dim gwahaniaeth
yw stad personol nhw ger bron Dduw. Ac yn yr un ffordd, sy'n ots sawl diwygiad sydd wedi bod yn ein gwlad ni, sy'n ots faint o bobl sydd yn canu calon lan ar Facebook ar hyn o bryd, dyw hwnna ddim yn gwneud ein genedl ni, ein pobl ni, ein eglwys ni, yn eglwys well, neu'n eglwys fwy diwiol. Yr hyn mae Dduw yn edrych arno wrth gwrs yw y galon. Beth mae'n calon ni yn ei ddangos? Ydy yn llawn crefydda ac mewn gwirionedd mae gyda ni'n diwiau bach ni ein hunain tu fewn, ond falle bod ni ddim yn dangos hynny i'r bobl o'n cwmpas ni. Neu ydy ni wir wedi farhau a troi at yr arglwydd Iesu, ydy ni'n byw iddo fe, ydy ni wedi marw i'r hunain a byw i Grist. Ac felly mae e'n amlwg yn dod ac yn barnu'r bobl ac yn ei herio nhw am eu calon nhw. Yn yr un ffordd, mae eisiau ni ystyried ein calon ni ger bron Dduw. Ond ni'n mynd i ganolbwyntio ar ail hanner pennod 9. Oherwydd ar ddiwedd y weledigaeth yma, i ni'n gweld gobaith ac addewid i bobl Dduw. Oherwydd, os bydde'r llyfr yn gorffen gyda barn a Israel yn cael ei ddinistrio, beth bydde wedi digwydd? Sut fydde'r Meseia wedi dod i'w bobl Israel? Bydde dim gobaith i bobl Israel wrth gwrs o gael Meseia, o had Abraham os bydde Israel gyfan yn cael ei ddinistrio. Ond dyma ni'n dysgu yw fod gan Dduw yn gyntaf addewid ac yna mae gyda fe fwriad. Yn gyntaf yr addewid. Mae'n dweud yn adnod 8, wele, y mae llygaid yr arglwydd Dduw ar y deyrnas bechadurus, fe'i dinistriaf oddi ar wyneb y ddeiar. Eto, ni ddinistriaf di Jacob yn llwyr, medd yr arglwydd. Ac felly nid dinistrio ti Jacob, wrth gwrs, tad y 12 Israel, nid dinistrio y llinach yn gyfan gwbl yw bwriad yr arglwydd. Beth yw y bwriad te? Wel, adnod 9. Wele, yr wyf yn gorchymyn ac ysgwydwaf di Israel ymhlith yr holl genhedloedd fel ysgwyd gogor, heb i'r un gronyn syrthio i'r ddeiar. Felly yn gyntaf, mae'r addewid yna bydd ti Israel neu ti Jacob ddim yn cael ei ddinistrio yn llwyr. Mae'n holl bwysig i ni gofio. Mae pobl yr arglwydd yn dal yn mynd i gael eu cadw. Ond hynny, maen nhw'n mynd i gael eu hysgwyd gyda phob un arall. Ond beth bydd Dduw yn ei wneud wrth ysgwyd pawb, wrth i hidlo nhw yw'r gair fi'n ei ddefnyddio, i hidlo nhw yw fod yn ysgwyd y budreddi yr hyn sydd ddim i'w gadw gyda yr hyn sydd yn dda, yr hyn mae Dduw yn dymuno i gadw, a'n glanhau ni, ein puro ni, i fod yn bobl yn eglwys sydd yn ei blesio fe, yn bobl ar wahân iddo fe. A mae mor hyfryd fod gyda ni'r addewid yna, fod Dduw yn mynd i gadw ei bobl. Dyw nhw ddim yn mynd i gael ei dinistrio yn llwyr. Bydd na rai wrth gwrs, y rhai sydd ddim wedi troi at yr arglwydd yn cael ei cosbi. Ond mae'n dweud y bydd y rhai sydd yn troi yn mynd i gael ei cadw. A ni'n gweld hynny yn adnod 10. Mae'n dweud, lleddir holl bechaduriaid fy mhobol a'r cleddyf. Y rhai sy'n dweud, ni chyffwrdd dinistyr a ni, na dod yn agos atom. Ar y dechrau, chi'n darllen y geiriau holl bechaduriaid fyna. Mae'n dweud, lleddir holl bechaduriaid fy mhobol. A mae hwnna, chi'n meddwl, wel, mae hwnna'n golygu pawb. Ond wedyn mae e'n dweud, y rhai sy'n dweud, ni chyffwrdd dinistyr a ni. A mae hynny'n newid pethau nag yw e. Mae'n sôn yn fyna am y bobl sydd yn dweud, does dim byd drwg yn mynd i ddigwydd i fi, does dim dinistyr yn mynd i ddod i fi, dwi'n iawn fel ydw i. Dwi ddim angen derbyn neges Dduw, dwi ddim angen help Dduw, dwi'n iawn ar fy mhen fy hunan, yn fy stad fy hunan, ni'n iawn yn ein cyfoeth ni, yn ein crefydda ni. Os dim angen unrhyw beth arall arno ni, i ni'n iawn. A reality yw fan hyn, bod y rhai sydd yn gwrthod, plygu a cydnabod eu hangen yn mynd i gael eu cosbi.
dyna sydd yn mynd i ddigwydd. A mae hwnna'n ein atgoffa ni o yr efengyl, a mae'n yn atgoffa i o eiriau Iesu Grist. Mae'n dweud ei fod ei wedi dod i geisio ac i achub pwy? Y rhai sy'n gwybod lle maen nhw? Wel na, y rhai colledig. Mae wedi dod am y rhai sydd yn iach? Na, y rhai sydd yn sal. Y rhai sydd yn flinderog ac yn llwythog, y rhai sydd yn cydnabod eu gwendid a'i hangen nhw am un i'w hachub nhw, am waredwr. A dyna yw ein angen mwyaf ni, ein angen ni, yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn ei ofyn ohono ni, yw ein bod ni'n cydnabod ein pechod ni, ein gwendid ni, a'n angen ni am achubwr, ac yna'n derbyn yr achubwr hwnnw, yr arglwydd Iesu Grist. A tybed pwy wyt ti te, neu pa fath o agwedd sydd gen ti? Wyt ti fel y bobl yma sy'n cael ei disgrifio yn yr adnod yna? Yn rhai sy'n dweud, o na, bydd trwbl ddim yn dod ar yn haws i, fydd differn ddim yn mynd i ddod ar yn haws i. Mae'n iawn i ti gredu hwnna, ond dyw hwnna ddim byd i wneud â fi. Neu ydyn ni'n cydnabod ein bod ni yn heiddi effern, yn wynebu effern, ond diolch i'r arglwydd mae'n cynnig ffordd allan o'n pechod ni, o'n gwendid ni, am bod ni'n cael derbyn o'i gyflawnder a'i gyfiawnder Ond nid dim ond pobl Israel fydd yn cael eu hadfer a'i hachub chwaith. A mae hwn yn bwysig. Mae Iago yn dyfynnu adnodau 11 a 12 o Amos yn actau 15. A ni'n darllen y geiriau yma. Gyfeillion, gwrandewch arna fi. A mae Simeon wedi dweud sydd y gofalodd Dduw gyntaf am gael o blith y cenhedloedd bobl yn dwyn ei enw. Ac y mae geiriau'r proffwydi yn cytuno â hyn, fel y mae'n ysgrifenedig. Ar ôl hyn dychwelaf, ac ailadeiladaf babell syrthiedig Dafydd, ailadeiladaf ei hadfeilion, a'i hatgyweirio, fel y ceisiau'r yr arglwydd gan y bobl sy'n weddill, a chan yr holl cenhedloedd a galwyd fy enw arnynt. Medd yr arglwydd sy'n gwneud y pethau hyn yn hysbys erioed. Felly maen nhw wedi gweld fod Dduw yn achub pobl, yn Saesneg a people, felly grŵp o bobl, cenedl mewn ffordd, sydd yn dwyn ei enw fe. A dyw hwnna ddim yn cael ei gyfyngu i bobl Israel, ond ni'n sôn nawr am y gwir Israel, pobl Dduw, pobl sydd wedi derbyn y cynnig, wedi troi a derbyn Crist, pobl sy'n nawr yn ddinasyddion ei deyrnas A mae hwnna yn wahoddiad i bob un ohono ni. Nid rhyw rai, nid rhai sydd yn Israeliaid, ond pob un sydd yn troi at yr arglwydd Iesu. A mae hynny yn gynnig sydd yn dal yn wir i chi a fi heddiw wrth gwrs. Nawr, y cwestiwn i ni'n mynd i orffen gyda yw y cwestiwn yma o adferiad. Ni'n darllen yn adnod 11 i 15 fod Dduw yn mynd i adfer ei bobl, adfer Israel mewn gwirionedd, ond eto y gwir Israel, pobl ei fwyn ei hun. A mae Dduw yn cymryd y bobl yma, mae'n dweud, ac yn ei plannu nhw yn y wlad. Mae'n wlad llawn daioni, yn wlad ffrwythlon, yn wlad lle mae gymaint o ffrwyth a dim digon o bobl i drin y ffrwyth yna ac i gasglu'r ffrwyth. Mae'r wlad yma, mae'r arglwydd yn ei roi iddyn nhw. Mae'n dweud yn adnod 14 ymlaen, adferaf lwyddiant fy mhobl Israel ac ailadeiladant y dinasoedd adfeiliedig a byw ynddynt, planant wy'n llanoedd ac yfedig gwyn, palant erddi a bwytau cynnyrch, fe'i planaf yn ei gwlad ac ni ddiwreiddir hwy beth eto o'r tir a roes iddynt, medd yr arglwydd dy Dduw. A mae hynny'n dod â ni at yr hyn allwn ni ei ystyried a'i cwestiynu a'i gymhwyso yn bwysicach heddiw te. Yn gyntaf, os ydyn ni'n eiddo i Grist, i ni'n ddiogel yn ei ddwylo fe. Mae ddigon posib y bydd ni'n puro ni, ein coethi ni, ond i ni yn ddiogel. Fel y bobl yma yn yr hidl neu yn y gogor i ni'n darllen amdano'n Amos, ei bod nhw'n cael eu hysgwyd gyda phawb arall, maen nhw'n cael eu cadw. Ni'n meddwl am Jona, falle. Ni'n meddwl am
bobl fel Daniel oedd yn y geithglyd. I ni'n meddwl am y proffwydi eraill hefyd a rhai eraill falle oedd yn caru'r arglwydd ond yn gorfod wynebu treialon ar un storm a phawb arall. Dyw hynny ddim yn golygu bod nhw yn wynebu dinistr, mae'n golygu fod Duw yn defnyddio hyd yn oed y storm honno, hyd yn oed ei farn fyna, i buro, i ddefnyddio, i ogoneddu ei hunan, a mae hynny'n rhyfeddol. I ni'n gweld gyda Jona yn benodol falle. Mae Jona yn wynebu barn Duw wrth iddo fe gael ei daflu mewn i'r môr. Ond dyw'r barn yna ddim yn gorffen gyda Jona'n marw, neu dinistr Jona. Mewn gwirionedd mae'r barn yn arwain at drigaredd Duw ac at adferiad i Jona. A yn yr un ffordd hefyd mae Duw yn, wrth iddo fe gyhoeddi barn ar Jona, nid yn unig Jona sy'n gorfod dioddef y storm fel petai, ond mae y morwyr hefyd yn nghanol y storm yn gorfod wynebu y storm yma. Ond mae Duw yn defnyddio'r storm i ddangos iddyn nhw pwy yw yr arglwydd. I'w gadael nhw yn y diwedd yn addoli y Duw byw. A mae hynny'n rhyfeddol fod Duw yn gallu defnyddio y math yma o storm, y math yma o dreialon, i trin un person i un ffordd a trin y person arall mewn ffordd hollol wahanol. A mae hynny'n adlewyrchu grym ein Duw ni a gogoniant ein Duw ni fod yn gallu arwain mewn ffordd a llunio pethau mewn ffordd a cynllunio pethau mewn ffordd sydd daioni pob un ohono ni. Oedd y storm yna daioni y morwyr, oedd y storm yna daioni Jona, oherwydd oni bai fod yn fodlon cydnabod ei hunanoldeb a'i falchder a'r ffaith fod e'n ceisio dianc oddi wrth Dduw, a heb bod e'n cael ei daflu mewn i fol y pysgodyn, bydde fe ddim wedi edifarhau fel bydden ni'n clywed yn ymhenod 2 o Jona. Ac yn yr un ffordd pwy a wyr beth mae Duw yn ei wneud yn ein bywydau ni gyd ar hyn o bryd, ond mae'n bwysig bod ni'n gweld fod pob peth daioni y rhai mae yn ei garu. A mae hynny'n gysur i ni. Mae'n gysur i ni bod ni'n gwybod fod barn Duw ni, y ffordd mae Duw yn gweithredu yn ein bywyd ni, wrth iddo fe roi treialon ar ein traws ni, dyw hynny ddim yn golygu fod e ddim yn ein caru ni, neu bod e ddim yn dymuno i ni ei adnabod e bellach. Dyw ddim yn golygu bod ni wedi gwneud rhywbeth yn anghywir o reidrwydd. Beth mae'n ei olygu yw fod yna ddigon o buro, ddigon o goefi i'w wneud yn ein bywyd ni, a fod gan Dduw rhywbeth i'w ddysgu ni, neu falle hyd yn oed ei fod e'n dymuno i'n defnyddio ni, fel mae'n dymuno Joseph ac yn defnyddio Joseph mewn ffyrdd rhyfeddol i arbed pobl Israel wrth iddo fe wynebu pob math o dreialon. Felly wrth i ni wynebu treialon, tybed beth yw eich agwedd chi. Dwi wrth y modd gyda rhaglenni fel The Repair Shop neu KSOS. Rhaglenni lle mae pobl yn adfer hen geir neu hen bethau sy'n werthfawr i bobl. Ac yn aml beth maen nhw'n wneud, yn enwedig gyda ceir, yw mi wnawn nhw yrru'r y corff i'r sandblaster. A beth mae hwnna'n wneud yw mae'n taflu tywod yn galed iawn at y car, a beth mae'n ei wneud yw mae'n tynnu'r rhwyd a'r bydreddi gyd i ffwrdd ac yn eich gadael chi fel arfer gyda dim lot ar ôl, ond rhywbeth gallwch chi weithio gyda, rhywbeth fydd yn para yn y diwedd. A dyna yn aml mae Duw yn ei wneud, ynddo fe? Mae'n ein sandblaster ni gyda treialon ac anawsterau mewn bywyd mwyn ein dysgu ni, am ei fod yn ein caru ni. Wel, cofiwch hynny, cofiwch a addolwch yr arglwydd, cogoneddwch fod e'n fodlon gwneud hynny. Oherwydd dyw e ddim yn ein gadael ni yn ein rhwyd, mae e'n dymuno i'n gwneud ni'n brydferth fel priodferch iddo fe, wrth gwrs, i'r arglwydd Iesu ar ddydd Crist. Ac yn olaf sut newn ni ymateb? Sut ni'n ymateb i'r coronavirus? Wel, yn gyntaf, dylen ni ddim bod wedi'n llethu ag ofn. Does dim rhaid i ni ofni, oherwydd mae pob un ohono ni yn ddiogel yn y gogor hwnnw os ni'n eiddo i Grist.
Os i ni ddim yn eiddo i Grist, yn sicr mae eisiau chi ystyried le chi'n sefyll a sylweddoli os nag ych chi yng Nghrist, ych chi heb Dduw ac yn wynebu uffern, yn wynebu colledigaeth. Ond yr addewid fel y clywson ni gan y plant oedd yn adrodd yr adnod i ni o Rhufeiniaid 8, gall dim byd, dim un o'r treialon, dim byd uwch ben y ddeiar neu o dan y ddeiar ein gwahanu ni oddi wrth gariad Crist. Ond mi allwn ni droi at yr arglwydd yr amser yma a gofyn iddo fe, arglwydd, dwi ddim yn gwybod yn union beth y ti'n ei wneud, ond dwi yn dymuno i ti ddangos i fi. Sut, trwy yr hyn sy'n digwydd ar hyn o bryd, sut allu di feithrin tebygrwydd i Grist yna a meithrin math o ffordd o fyw sydd yn dyblesio di arglwydd. Helpa fi, siapia fi, gwna fi yn berson tebycach i'r arglwydd, yn un sydd yn ffyddlon i ti. Arglwydd, dangos i fi os rhywbeth yn fy mywyd i sydd ddim yn iawn. Dangos i fi os rhywbeth dwi'n ymfalchio ynddo, dylwn i ddim, neu os ydw i'n pwyso'n ormodol ar grefydda ein adeiladau ni, neu os gormod o gariad gen i tuag at arian. Dangos i fi arglwydd, pura fi. Mae'n weddi fawr wrth gwrs ac yn un dylen ni gymryd o ddifri, ond mae'n bwysig i bod ni'n agored ac yn ceisio yr arglwydd, ac yna'n ceisio'r arglwydd yn y gair hefyd, ac yn agored i'r arglwydd i ymwneud â ni, a'n prifio ni i fod yn bobl sydd yn brydferth yn ei olwg ef. Felly, ystyriwch le chi'n sefyll ger bron yr arglwydd. Ydych chi yn rai sydd yn ddiogel yn y gogor hwnnw, neu ydych chi yn mynd i syrthio trwy'r tylle fel petai? Ydych chi yng Nghrist? Gallai ofyn i chi i ystyried o ddifrif dod at Grist, cydnabod eich angen, oherwydd heblaw eich bod chi'n gwneud hynny, dim ond un peth sydd o'ch blaenau chi yn y pen draw, sef distryw. Wel, i ni nawr am ymateb i'r hyn i ni wedi glywed, trwy gannu gyda'n gilydd yng Nghrist ei hun, mae ngobaith i. Wrth chi ddarllen a canu'r geiriau gyda'ch gilydd, byddwch chi'n gweld mor addas yw'r geiriau yma i gyhoeddi mewn mawl i'n harglwydd ni. Ac yna fyddwn ni'n treulio amser mewn gweddi ac yn canu eto gyda'n gilydd i orffen. Christ ei hun, mae ngobaith i, efyn o lein i'n erth am can, mewn stormydd llym a sychder blin, fan ddiffyn y diwen y tan, a'r eithro gariad heddwch gwi, sy'n lleddu fo mewn bwydrau hi. Saf a fan byth yng nghariad Crist. Yng Nghrist ei hun, fe wisgodd gnawd, Dduw dod yn atgas gan y byd, cyflawnder nef oedd yma'n lawd, cyfiawnder fyw a chariad dri, fe hoelwyd holl wrth rafel dyn, wrth groes brennan ei gorffein hun, yr iawn difau dros bechod i'w, yma trwy heiddiant Cris rwy'n byw. Y bydd, claddwyd y gwir, golyn i'r byd mewn bedrodi, ffwydodd o'r bydd, daeth brawdydd glir, a'r atgyfodiad Iesu Cri, a'i gonquest ef yw'n honquest i, rwy'n heiddo'i Cris
Eglwys mae'n eiddo mi, nid oes gan angau golyn mwy, fe'n prynwi trwy ei werth fawr waith. Nid ofna fwy, na marw mwy, mis dorodd a fael fangau tlawd, ymhedliad hyd fy mydd, Iesu arglwydd fy holl rawd, cryfder uffen cynllwyn dyn, dwi'n gadar ynddo ef ei hun, o bydd yn hoes, ebys y daw, tafaf am bydd trwy allu Cris, cryfder uffen cynllwyn dyn, dwi'n gadar ynddo ef ei hun, o bydd yn hoes, ebys y daw, tafaf am bydd trwy allu Cris. Ni'n mynd i droi at yr arglwydd mewn gweddi. Wel, wrth ni weddio, dwi'n mynd i fyfyrio ychydig ar Salm 117, Molwch yr arglwydd yr holl genhedloedd, clodforwch ef yr holl bobloedd, oherwydd mae gariad yn gryf tuag atom, ac mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Ac arglwydd mae'r galwad yn yr un mor wir i ni heddiw. Molwch yr arglwydd, yr holl eglwys, clodforwch ef yr holl bobloedd. Oherwydd arglwydd mae dy gariad di yn gryf tuag ato, a mae dy ffyddlondeb di yn aros hyd byth. Arglwydd, dyn ni'n dod at ti ac yn efyddhau i'r galwad yn y salm yma i dyfoli di. Rwy ti wedi bod mor hael i ni, rwy ti bod mor dda i ni. Mae dy gariad di wedi ddangos sut yn sut rwy ti wedi marw ar y groes droson ni, wedi rhoi popeth i lawr, wedi rhoi i un ochr yr heiddiant oedd gyda ti, a dod a byw bywyd perffaith yma ar ein rhan ni, a marw ar y groes yn ein lle ni, sy'n golygu nad oes rhaid i ni gwneud hynny. Ac does dim lle i ni ddim mwy i ame ydy'r arglwydd yn ein caru ni, oherwydd dyma sut rwy ti wedi dangos dy gariad tuag ato ni. Dyma sut rwy ti'n profi faint wyt ti'n ein caru ni trwy bod yn fodlon marw ar y groes yn ein lle ni. Ac arglwydd mae dy ffyddlondeb di yn ddiddiwedd. Does byth lle i ni ame yn y ti, oherwydd dwi ti byth yn newid. Dwi ti byth yn ein gadael ni'n lawr. Dwi ti byth yn dweud un peth ac yn gwneud fel arall. Na, yn hytrach rwy ti yn hollol sicr, rwy ti'n hollol ddibynadwy. Ac arglwydd, dyma'r amser i ni i bwyso na ti fwy nag erioed efallai. Amser anodd arglwydd, falle rhaid yn ni'n stryglo ar bod ar ben ein hunain arglwydd ni, yn stryglo ar bod adre trwy'r amser, methu gweld teulu a ffrindiau, arglwydd falle'n stryglo yn ariannol, ond arglwydd rwy ti yn ffyddlon, rwy ti wedi deud wrthyn ni yn dy air di, i beidio a poeni am y pethau hyn, peidio a gadael ni trafferthu ein calonau ni, oherwydd mae'n wrth i ni weddio i ti amdanyn nhw arglwydd. Rydyn ni'n gwybod, fel Iesu'n sôn yn y bregeth ar y mynydd, mae'n tad yn hefol yn gwybod fod angen y pethau hyn arnoch chi. Arglwydd, felly, dyn ni'n gallu ymddiried yn y ti. Dyn ni'n gallu canolbwyntio ar byw bywyd sy'n dyblesio di, a bod yn hollol sicr, yn hollol ddiogel, dy fod ti yn mynd i ofalu ar un o hôl ni. Does dim byd yn gallu dod yn ein herbyn ni. Mae'r arglwyddon ti, nid ofnaf, beth a wna pobl i ni. Dyn ni'n hollol ddiogel yn y ti arglwydd. Does dim all yn cymryd ni allan o dy ddwylo di.
molwch yr arglwydd, yr holl bobl. Arglwydd dyn ni'n dyfolu di bore yma. Dyn ni'n dyfolu di oherwydd dy gariad, oherwydd dy ffyddlondeb, ond cymaint mwy. Rwy ti mor dda, rwy ti mor bu, rwy ti mor sanctaidd, rwy ti mor nerthol, rwy ti mor ddinewid arglwydd, rwy ti mor ffyddlon, rwy ti mor gadarn, rwy ti'n graig i ni, rwy ti yn sylfaen cadarn a byth ellir i siglo. Arglwydd, dyn ni'n gweddio i ni i bwyso arna ti arglwydd, i ni wybod dy eiriau di a roi nhw mewn i gwaith, roi nhw ar waith arglwydd. Helpa ni i fod fel yr adeiladwyr doeth oedd yn adeiladu eu tai ar y graig. Nid fel yr top arglwydd oedd yn clywed dy air di, ond yn gwneud dim gyda nhw. Arglwydd ni'n gweddio dy ysbryd i roi ar waith yr hyn dyn ni'n clywed heddiw. Gwna ni yn rhai sydd yn gwrando ac yn gwneud arglwydd. Gwna ni'n rhai sydd yn clywed newyddion da ar Efengel, y newyddion da bod iachawdwriaeth ar gael i'r sawl sydd yn troi at y ti. Bod ni gyd wedi syrthio'n bryn o safon perffeithrwydd arglwydd. Yr unig safon all ddod o flaen Dduw mor sanctaidd. Rwy ti wedi gwneud ffordd i ni i ddod yn ôl at y ti. Trwy marwolaeth Iesu Grist ar y groes. Yr offrwm hynny sydd mor gostus, ond mor rhad ac am ddim i ni. Yr unig peth rhaid ni'n neud yw ymddiried yn y ti. Troi i ffwrdd o'n pechodau a troi at y ti. Arglwydd, helpa ni i wneud hynny. Ac arglwydd, ni'n gweddio yn y dyddiau a'r wythnosau nesaf, arglwydd, i ni glosio at y ti. Arglwydd, falle bod ni'n mynd trwy cyfnod tawelach nag arfer, gyda gwaith falle yn slofi lawr, neu falle bod gyda llai o bethau sy'n rhaid ni'n neud bob dydd. Neu arglwydd falle bod pethau'n teimlo'n fwy prysur nag erioed. Arglwydd ni'n gweddio bydde ti yn agos atyn ni yn hynny gyd, a byddwn ni yn dysgu i ddefnyddio'r amser ni'n ddoeth i geisio'n gyntaf teyrnas nefoedd at y gyfiawnder di, ac ymddiried y bydde ti yn darparu popeth arall sydd angen, y nerth, y gras, yr ymynedd, y trigaredd arglwydd i ni fyw bywyd ymysg y cenhedloedd, ymysg y byd arglwydd, sydd yn dod â'r cwestiwn i'w meddwl nhw, beth sydd yn wahanol, beth sydd ganddyn nhw. Ac arglwydd ni'n gweddio yn y cyfnod hyn, am i'r Efengil mynd ar led. Arglwydd, hyd yn oed pan dyn ni'n sownd yn cael trefi ni arglwydd. Does dim waliau gyda ti, does dim carchar yn rhy gryf arglwydd i stopio ti rhag mynd i ble rwy ti eisiau. Ac arglwydd, felly dyn ni'n gweddio i dy ysbryd sanctaidd di i fod ar waith yn cael oner pobl hyn dyn ni'n gweddio dros. Ein teulu, ein ffrindiau ni, ein cymdogion ni, ein cydweithwyr ni arglwydd, a'r pobl dyn ni wedi bod yn dod ar draws yn ein bywyd arferol ni arglwydd. Dyn ni'n gweddio i ti i achub pobl yn y cyfnod hyn. Arglwydd bydd 2020 nid yn flwyddyn i rai lle mae'r bywyd yn teimlo wedi cael ei taflu ffwrdd, ond arglwydd yn hytrach yn flwyddyn lle cafodd ei bywyd nhw i ddarganfod yn y ti. Arglwydd, tyr dy nerthol dyn ni'n gweddio, llenwa ni gyda'r ysbryd sanctaidd, yn enw Iesu Grist. Amen. Iesu, mor ddofn yw'r plwyf a wnaed, gan bicell hyll fy mhechod, ac yn y dŵr a'r gwaed. Rwy'n gweld ei aberth drosodd yn marw hedaf am y lloches sydd yn ei glwyfau a'r hedaf am y lloches ynddo fe.
fi, a cyntau'n mynnu dioddau dros o fi. Mae farw ef yn fywyd, ei loes yn heddi drai, ei glafyn at gyfodiad, i edifeiriol